Иахьа Аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбраҿы имҩаԥысит аҭоурыхҭҵааратә дыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ аиуразы адиссертациа ахьчара. Хәышықәса рыҩныҵҟа Асида Гәымба аус здылулоз ахореографиа атема аԥсуа ҭоурыхҭҵаарадырраҿы раԥхьатәиуп. Аԥсуаа рхореографиатә ҟазара аҭоурых, уи аҿиашьа, абас ахьӡын автореферат. Танец — неотъемлемый элемент, компонент духовной культуры народа, формирующийся и развивающийся вместе с ним, вбирая в себя все тенденции меняющегося мира. Будучи неписаной летописью, танец передаёт из поколения в поколение и транслирует посредством телодвижения закодированную информацию о жизненном укладе и культуре народа. Представленное вам диссертационное исследование посвящено историко-этнографическому анализу танцевального искусства абхазов. Абхазские танцы, будучи одним из наиболее древних аутэтничных видов искусства, рассматриваются в качестве маркера этнической самоидентификации. В этом плане исследование абхазского танца представляет большой интерес для этнологического абхазоведения. Актуальность темы исследования заключается в создании теоретической базы этнической хореографии как нового научного направления, стоящего на стыке двух наук, таких как этнография и хореография. Ари аганахьала аусурақәа мҩаԥысуан Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнографиа ҟәшаҿы. Напхгаҩыс дыҟан аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Валери Бигәаа. В теоретическом плане это прежде всего, это тема этногенеза народа. Если взять просто Кавказ, то, что нам очень хорошо известен, вот пройти по Кавказскому хребту, значит, можно заметить, что даже если не было бы никаких письменных источников, можно было заметить по танцам, что все мы, кавказские народы, родственные народы. Асида Гәымба иҭылҵаауаз акандидаттә усумҭа акыр ихадароу усумҭаны иахәаԥшуеит уи зыдызкылоз, изҭакԥхықәроу аҵарауаа. Иҟоуп иҷыдоу атемақәа, иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы акырӡа иҳахәо. Убыс еиԥш иҟоу теманы ишьҭылхит абри иахьатәи соискатель ҳҳәоит, нас иашьҭоу астепень, наукатә степень лоуратә еиԥш, Асида, ихадоу темоуп. Избанзар, сара ҩынтә-хынтә сылзыӡырҩхьеит, иахьа мацара акәӡам, егьысгьы аилацәажәара анҳамоу, жәларбжьаратәи аконференциа анҳамоу, лтема иадҳәалаз ажәалагалақәа ҟалҵон, убраагьы ҩынтә-хынтә ҳалацәажәахьеит абри атема. Иахьатәи аԥсуа кәашара, иахьа иҳамоу, ҳахәыҷқәа идҳарҵо, асценаҟны иаҳбо, абри иабанӡаԥсуа кәашароу ҳәа. Сара шәсазҵаауазар, иахьатәи аԥсуа кәашара са сзахәаԥшӡом. Избанзар, убри аелементқәа убасҟак рҽырԥсахит, амни ажәытә акәашара иҟаз аҟынтә иаанхаз ҳәа зынӡагь убаӡом. Убри азыҳәаны иахьатәи лусумҭа хадоуп, избанзар, иаалырԥшоит ажәытә ҷыдарақәа иамаз, ажәытә анаҳҳәо, нас уи, ҳәарада, ажәытәӡатәиқәа ҳаздырӡом, ларгьы лтема аамҭа иаалырԥшуаз 20-тәи, еиҳаратәи ашәышықәса, 20-тәи ашәышықәса, амни лара ишылҳәаз еиԥш, афольклор аамҭа акәашара, нас асцена ашҟа ианиарга аамҭа, уи нас асцена ашҟа аиагара Совет мчы анаҟала ауп ианыҟала, ишыжәдыруа еиԥш. Уи аамышьҭахь ара ишәаҳаит, нас асцена аҟынтә нас еиҭа игьежьны ажәлар рышҟа иаауа иалагеит. Абарҭ рызегьы реиҿаԥшра сара ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, анаҩсангьы лымкаала исҭахуп. Уажәтәи аамҭазы, уажәтәи лусумҭаҟны дыззааҭгылаз 20-тәи ашәышықәсоуп, иҵегьы наҟ ҳагәылаланы ҳахәаԥшыр сҭахуп. Аԥсуа институт аҿы аҭоурых, археологиа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла имҩаԥысуеит аҭҵаарақәа, аха уи инаҷыданы аԥсуаа рхореографиа атема инасҭхашәа иаанханы иҟан азы, ари атема ихадараны ирыԥхьаӡеит араҟа еизаз аҵарауаа. Адиссертациа иарбаз аамҭа ианахыҳәҳәаны, еиҳа ирҵауланы инарҭбааны аҭҵаара аҭахны ирыԥхьаӡоит иахьатәи адиссертациа иазыӡырҩыз. Иарбан кәашароу иԥсуа кәашароу аԥхьанатә иҟаз, ҳара ара инкыланы иҳамоу аԥсуаа Аԥсны инхо, мамзаргьы аԥсуаа адиаспора Ҭырқәтәыла иҟоу. Уи сара сыспециалистым ари аганахьала, аха схаҭа убысшәа ацәанырра сымоуп, агәы сыгаанагарагь сымоуп, нас, адунеигьы хәыҷык избахьеит, икәашогьы ауаажәларқәа збахьеит, дара иныркылаз иаҳа ишԥсуа кәашароу сара агәра ганы сыҟоуп, ҳара иахьа иҳамоу аасҭа. Избанзар, ани апластика, ани ҳхагах акәымкәа, саҭамыз ус сҳәо, зны-зынла акробатика шҟьаны иаҳго ҳаԥсуа кәашара. Абригьы еиҿырԥшра, убригьы интерес амоуп. Уи анаҩсан, даҽа зҵааракгьы ицәырҵыз, нас уи лара лусумҭа ҳәаақәа ирҭагӡалан илзыҟаҵаӡомызт, уи ҟаҵашьа амаӡам, аха егьырҭ Кавказ иқәынхо ажәларқәа рыкәашашьа аиҿырԥшра. Иаҳҳәап, Кавказ иқәынхо ажәларқәа еиҳараӡак ҳара иаҳзааигәоу акәашара аганахьала. Адыгцәа роума, вайнахцәа роума, аубла, аланцәа роума, осетинцәа ҳҳәоит нас. Абригьы еиҿырԥшра. Убыс еиҿырԥшуа ҳҿынаҳхар, даҽакгьы саргьы иқәсыргылоит убыс еиԥш азҵаара, иаҳҳәап, ҳара иаҳзааигәаз акультурақәа, генуезеццәа аныҟаз, убырҭ рышьҭрақәа ҳакәашараҟны иубома, Византиа дуӡӡа цивилизациа ҳазлахәыз зқьышықәса шәара шәазхәыц, уи шаҟа ианыԥши, нас ҳара иаҳзааигәаӡаз ҳгәылацәа, аеллинцәа, Понт инхоз ҳәа ҳзышьҭоу, иахьа урҭ уа иҟаӡам, Трабзон акәша-мыкәша инхоз, избанзар даргьы ирымоуп ҳара иҳамоу елементқәа. Абарҭ рызегьы еиҿырԥшуа ҳҿынаҳхар, нас анҵамҭа ишьақәырӷәӷәо анҳамам, еиҿырԥшуа ҳҿынаҳхар, убысҟан иубар ҟалоит, ҳара иаҳтәу алементқәа, иалҳкааратә еиԥш, абри аԥсуаа ҳамацара ҳауп измаз, даҽаӡәы имаӡамызт, даҽа ганкахьала иубоит иарҿаҳцааз аелементқәа, нас уи аиҿцаара ихабалак акультураҿы иҟоуп, ҳаргьы уи ҳзацәымцаӡеит, убысҟан иаҳа иаҳзыманшәалахошәа сгәы иабоит. Уи аганахьала имаҷмызт араҟа ицәырҵыз азҵаарақәагьы. Когда вы выстраиваете этапы развития хореографического искусства абхазов, вы выделяете фольклорный этап и сценический. Фольклорный до 30-х годов, сценический с 30-х годов. То есть получается, что вы как-то даёте хронологическую последовательность этих этапов. Кончился фольклорный, начался сценический. Но вот тут я не совсем согласен. Мне-то кажется, что всё-таки фольклорный продолжается, они параллельно существуют со сценическим, да. И вот те же танцы, да, молодёжи на площадях, да, или, допустим, современные танцы, прошу прощения, в Арцаху, когда собираются, начинают плясать. Это тоже проявление какого-то фольклорного течения, фольклорной струи в нашем быте, в городском быте и так далее. Поэтому здесь вот такое соотношение другое. Другое дело, что, конечно, здесь очень сложное взаимовлияние этих двух элементов. Вы выделили их правильно. И это влияние однолинейное, однонаправленное, сценическое оказывает воздействие на фольклорное. Потому что те, кто, вот, допустим, вот, ну, танцуют, да, безусловно, в настоящее время они перед глазами имеют образцы, допустим, от госансамбля, от Щеротына, от Кандидовского ансамбля. Вот эти образцы, и они как-то воспроизводятся, не намеренно, но они воспроизводятся вот и так. Мне кажется, вот тут такая вот зависимость. Иара убас иҟан азҵаара, ҳадиаспора еиқәырханы иахьа уажәраанӡа иааргаз акәашарақәеи аҭыԥантәи реимадара, аиҿырԥшра, абарҭқәа зегьы аԥхьаҟа ныԥшалыркуа атәы ҳзеиҭалҳәеит аҵарауаҩ истепень ахьчаҩ Асида Гәымԥҳа. Аԥсуа хореографиа иҭҵааӡам, иҭҵаатәуп, иара уи адагьы даараӡа интерес змоу темоуп, убри аҟынтәи иалысхит. Анаҩс аҭҵаара аус ацаҳҵоит, иара адиаспора рыкәашарагьы аҭҵаара ҳнапы алаҳаркуеит. Аԥсны иркәашо аԥсуа кәашареи Ҭырқәтәыла иркәашо аԥсуа кәашареи аиҿырԥшра ҳнапы алаҳаркуеит. Асида Гәымба иҭылҵааз атема аԥсуа ҭҵаараҿы акрызҵазкуа лагаланы иҟоуп ҳәа илыԥхьаӡоит адиссертациа асовет ахеилак алахәыла аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Сима Дбар. Имаҷымкәа аизарақәа ҟаҵаны, аилатәарақәа ҟаҵаны аҟәшаҿы ҳазыӡырҩхьан хы-хыла абри, урҭ зегьы аҵакқәа даараӡа ибзианы иаалырԥшуеит абри аԥсуа кәашара аҭоурых. Зегь реиҳа сара гәыкала исгәаԥханы хәҭас сзыԥхьаз абри ажәытә кәашарақәа, абыржәы иаҳцәыӡуеит ҳәа иаҿу, иаҳҳәап, ауарашьа, аибаркыра, урҭ аелементқәа, рнапқәа шыҟарҵоз, ршьапы, абри зегьы ирԥшӡаны, ибзианы, аҭоурых зегьы ҭҵааны иаҳлырбоит лусумҭаҿы. Убри адагьы лара дазааҭгылоит абыржәтәи аамҭа, абри ҳхореографиа аҿиара шыҟоу, иагу, иабзоу, ибзиаӡаны дахцәажәоит абыржәтәи аамҭа акәашарақәа рыҽшырԥсахыз, анкьа зынӡа ҽа елементқәак шыҟаз, уажәы иаҳа абри артистизм, аԥара, агьи абрахь иаго иалагеит азын, иазгәалҭоит, иаарласны абри жәытә ҳакәашарақәа шьақәҳмыргылар, иаҳцәыӡыр шалшо. Убри аҟнытә, насгьы наҟ-наҟ лара лгәы иҭоуп аиҿырԥшра, абри ҳашьцәа нхыҵ иҟоу рыкәашарақәеи ҳара аԥсуаа ҳакәашарақәеи, абарҭ аиҿырԥшра аелементқәа, уаагьы аԥсахрақәа рацәаны ишыҟоу, инхаз шыҟоу, абри зегьы еибарганы, наҟ-наҟ уажәы адиссертациа анылхьчалак ашьҭахь, иҵегьы аус адуланы ари, анцәа иҳәар, имонографиа ԥха сгәы иаанагоит. Ииашаны, даараӡа еилагала бзиоуп ҳаԥсуа ҭҵаараҿы иахьатәи абри адиссертациа ахьчара. Аҵыхәтәаны адиссертациа асовет ахеилак ирыӡбеит Асида Гәымба илыҭазарц аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа аҵарауаҩ истепень. Фаина Матуаԥҳа, Саида Гәыхаа, Абаза аканал азы.